Ina at ing kayang pamilya, Tess Laus and family, Carmelita Mileto Campo, Alex Santa Cruz, Gian Paula Patricio. Para king kapasalamatan at good health nang Imelda Clifford Ray, Crystal Rio Umali, Abelardo, and Lourdes Sailo. Para king kapasalamatan at special intenciones nang Regina Marie Ibarra. Para king guidance and protection na ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Ani Rason, pamilya nang Andrea David, pamilya nang Eusebio at Norma Parungaw. Para karing mag-birthday, Tony Goson, Mary Antoinette Makasait, Francesca Romina Razon. Para keng good health nang Clarita Dorelio, Maria Paz Miranda, Eduardo Gamboa, Carlo Bartolome, Jaime Tapang, Jun Villar. Para keng complete healing and speedy recovery nang Remio Pangan, Elaine de la Cruz, at ing kayang pamilya, at Doktora Annalisa Osorio. Para karing special intenciones dari Karina at Patricia Poronda, Lori, Romel, Rashid Medina, Socorro Garma and family, Rebecca Gomez, Eleanor Ventura, Jeffrey Bondoc, Eduardo Gamboa, Choi and Yan Hison, and Paulette S. Malang, William Russell Malang and family, Ronnie Malyari, Maita and Ruel Guevara, Vic and Tita Inco. Para karing kaladua da ring meangu na bie, Honorato Bustos, Rafaela Calma, Jose Percles Dairit, Mario Teodoro, Albert Ferdinand Creon, Rolando Pineda, Juanito at Romola Serrano, Liberato Levi Laus, Potenciana and Seferino Laus, Francisco and Juliana Aves, Richard Jules Medina, Cesar Noel Medina, Agaton, Consolacion Bartolome, Eloy Senior, Purita Medina, Virgilio Bartolome, Melencio Bartolome, Rodolfo at Siriaco, Elpidio del Rosario, Amado Layag Senior, Estela Layag, Narciso Layag, Cristeta Lumbang, Merla Mangalos, Olga Mangalos, Marnie Castro, Lionel Gopez, Oliva Dizon, Rosario Silva, Eduardo Bartolome, Elizabeth and Floro Dolay, Santos Pascual, Arnel Dongka, Ramilo Dizon, Juan at Virginia Nagal, Reynald Villa, Nolasco Esteban, Jojo Anuelo, Anuebalo, Agapito Lusong, Walter and Ana Maurin, Abelina Sanchez, Victoria Pamintuan. At ing deng eganaganang kaladua king purgatoryo na ala nang makaganaka karela. Antipona. King lagyu nang Jesus, sukat lang siklod ding sabla, ding karing banua, ding keti king yatu, at ding lalam na ning yatu, at ding sabla, sukat lang ipasiag king Jesucristo ya ing Ginu, king ikaligaya ning Dios Ibpa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Sikanan mu ing lub mu, anak ku, ing kapaniwalan mu ya ing pepakayap keka, ngana ning Ginu king babaing masakit. Agpang king ebanghelyu, ing malalam a kasalpantayanan kang Kristo, ya sanang parating mantabe kekongan. At keka antimuri. Kaluguran kung kapatad, pauli na ning maralas tamung kulang king kapibabatan, maging sulu karing kekatamung makapaligid, sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, ban keta maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ika ing makasadyang mamatawad karing taung tutupad king kaburian mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing tapat babie babala karing bisang tuki keka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie sala karing bisang sumuyu king Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamakiagum kaya, angga king dala na katamu ngan king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning grasya ning pamanumpun mu, birian mung maging anak na kami ning sala. Ipagkalub mu sana king e na kami miuman mibalik king dalum ning kamalian, nune bagkus kekaming manatiling lalu king maslag nang aslag ning katutuan mu. Iti aduan mi keka, O Dios, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu king liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ngana ning Ginu kang Abram, Lakwan me ing kekang balen, ding kekang kamag-anak, at ing pibale-bale nang tatang mu, at saka ka munta king labuad a ituldu ku keka. Gawan da kang metung a maragul a bansa, at panuanan da ka. Maging bantug ka lagyu, at manatad kang kanuanan. Panuanan ku la ring papanuan keka, dapot isumpa ku la ring manyumpa keka. At kapamilatan mu, panuanan ku la ring sablang bansa. Meko ya i Abram antimo ing inutus na keya ning Ginu. Kayabe neng meko i Lot. 75 banua tua i Abram inyang meko ya king Haran. Tiki ne ing asawa nang i Sarai, ing paunakan nang i Lot, ing sablang pibandian a atipun da, at ding alipan at animal a meging bandi da karin king Haran. At menulakan la papunta king sakup ning Canaan. Karas da king sakup ning Canaan, biltangan neng Abram angga king miras ya king lele niting dutung ning More, ing banal a lugal karin Sekem. Pepakit ya karin ing Ginu nang Abram at ngana, "Ibie ke ing gabun a iti karing palipi mu." Karin mitalakad yang altar para king Ginu a pepakit keya. Ibat karin, sinulung ya pa at miras king mabunduk a lugal, king dane nang aslagan ning Betel. Telakad ne ing tolda, pilatan ning Betel, king dane albugan, at ning Ai, king dane aslagan. Mitalakad yang altar karin para king Ginu, at menalangin ya king lagyu na ning Ginu. Kaybat na nita, sindunan na ing pamaglakad na, at miras ya malapit king Negeb. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dali ta pakibat, ing pakibat ta pu, maligaya ing balayan a pinili ning sariling keya ning Ginu. Ulitan taya pu. Maligaya ya ing balayan a pinili nang sariling keya ning Ginu. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ing banua ing Ginu makalawe ya. Sablang taung keyang lelangan lalawan na. Maligaya ya ing balayan a pinili nang sarili nang keya ning Ginu. Dapot ing Ginu ingatan na la retang makitakut at keya gagalang, at sablang manalig king lugud na. Iligtas na la king kamatayan, king panaun ning danup, pagkaluban na lang pamangan. Maligaya ing balayan a pinili nang sarili nang keya ning Ginu. Ing Ginu ya ing kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. O Ginu, lugud mu kekami ipakit anti na ning keka ke manalig. Maligaya ya ing balayan a pinili nang sariling keya ning Ginu. Talakad ta pu't parangalan ing Mayap a Balita. Alle, alleluia. Alleluia. Alle, alleluia. Alleluia. Sabi kung manaya king Ginu, panaligan ku ing keyang amanu. Alle, alleluia. Alleluia. Alle, alleluia. Alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, E yu la atulan ding aliwa, ban ing Dios e na kayu naman atulan. Pablasang atulan na kayu ning Dios agpang king pamanatul yu karing aliwa. At ing panyukad yu karing aliwa, ya naman ing panyukad na ning Dios kekayu. Bakit akakit me ing puling king mata na ning kapatad mu, at e mu ne man apapansin ing trosung atyu king sarili mung mata? Mananu mung ngening asabi king kapatad mu, "Pabustan mu kung ilako ke ing puling king mata mu," kabang metung yang trosu ing atyu king sarili mung mata? Hipokrita, nguna me pa mung ilako ing trosung atyu king mata mu, kanita manakit kang masalese, at alako ming puling king mata na ning kapatad mu. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu, Among. Nung pekapakiramdaman taya pu ing mumunang pamamasa ibat king libru ning Henesis, sasabian na kekatamu ning Ginu, ne pu, kapamilatan nang Abraham, "Panuanan da ka at kapamilatan mu mipanuanan la ring sablang bansa ning yatu." Anya pin pu, dapat e tamu kakalingwan that we must be a blessing to others. Ne pu. Ita pung ning tatanggap tamung grasya, e tamu mu kabud sasarilinan. E pu. Pota pu bala tamu, basta't dinug pa kekatamu, tambing para kekatamu. Balamu mu pu balikbayan box yan, ne pu. Pota pung tinanggap kang balikbayan box, do not expect that everything that is in the box is yours. Ne pu. Ning kai pu, ilage da karin itang ning papadala keka king balikbayan box, itang para karing aliwa. Ne pu. At dapat, you are also to be generous to give to others what is due them. Ne pu. Nya pin pu, ning kai, deng aliwang tau, ita ing problema. Potang tanggap la king Apung Ginu, bala da karelangan. Balu yu pu, yan pu ing konseptu nung bakit deng makatua tamu, anyang minunang panaun, obat atin tamung ausan balatu. Bakit? Para karela, potang tinanggap lang grasya, it is not only for them. Ne pu. The other people, ne pu, ding taung makapaligid karela, kailangan ila mu naman magtamasa la ketang grasyang tinggap. So that the joy is multiplied. Di ba pu sasabian na nitang kasebian, "Shared joy is twice the joy. Shared suffering is half the suffering." E pu. Anya pin pu, dapat itamu, nung buri tamung maganap ing tula tamu para karing grasyang tinggap tamu, we need to know how to share them. Kadwa pung bage a sasabian na kekatamu ning kekatamung mumunang pamamasa ngening benging iti. E pu, let us not, e pu, belittle the time that God has given us. Deng aliwa pu kekatamu, potang medyu sinulung no king edad, tambing na sabian, "Ay, para karin nang anak yan. Para karing aliwa yan, ikayu na mu." E pu. Ing kutang ya pin pu ini. E mu pu, anya pin atyu tamu pa keti king yatu, because God still has a mission for us. Nung buri ya na ning Apung Ginu, nung talaga pung, ne, ala neng buring gawan tamu ing Apung Ginu, malagwang malagwa, mag-roll call ya mu pu i San Pedro, milako ka keti king yatu. Pero pu dapat paniwalan tamu nanu pu, na habang mangisnawa tamu at atyu tamu keti king yatu, ing buri nang sabian, God intends us to do something. E pu, atin ya pang pagawa ing Apung Ginu. Anya pin pu, dapat agyang king edad nang Abraham, 75 years old, God was still calling him for a greater mission in life. Ing kutang siguru kekatamu, ya pin ini, in my age, what is God still calling me to do? E pu. Kasi pu ning kai, ita ing makalungkut. E pu, kekatamu. Pota pung sinulung ta na king edad, balamu, tambing, ne pu, ing kekatamung outlook, itang, "Ay, dapat ala na kung gagawan kanini. Dapat makapainawa na ku mu." O, nung talagang misan na ko pung magpainawa, eternal rest. Ano pu? O, maili kayu. Dapat pung makanyan ing kekatamung panlalawe, that until the last breath that we have, ne pu, dapat pu ing panlalawe tamu, gagawan taya itang misyun a binye na ning Apung Ginu para kekatamu. Anya pin pu, dapat lawen tamu, ne pu. Remember, ne pu, we are under the patronage of Saint Jude Thaddeus, the help of the hopeless. Siguru pu dapat lawen tamu, nanu pa ing misyun? Kaninu na ku pa padala ning Apung Ginu. Ninu pa ing hopeless a kailangan kung saupan? Neng kayi pu kasi, ing problema, buri tamu, itamu mu ing tatanggap saup kang Saint Jude. Dapat naman siguru, kukutang tamu mu naman kang San Judas Tadeo, kaninu mu ku padala, ban keta maging solusyun ketang kayang hopeless case. Ne pu, we are supposed to be, ne pu, God's agents of grace. Ne pu. Anya pin pu, e pu tutuknang yan, agyang pung potang matua tana. Sana pu, lalun tamu, are we still open, ne, to the challenge of the Lord? Ne pu, to go, ne, to go forth for a mission in life. Kaybat pu, katlu at katatalyan ing ebanghelyu tamu pu ngening bengi iti, sabian na kekatamu, dapat malino me pangakit ing sarili mu, bayu me asaupan ing kapatad mu. E pu. Dapat me pang malinong lawan ing sarili mu. Ban kanita pu, ne? Pota pung malino meng akakit ing sarili mu, you can be merciful in judging your brother. Neng kayi pu kasi, bias tamung tambing. Ne? Pota pung pangaras kekatamu, tambing-tambing atin tamung rationalization. Potang tambing, potang pangaras kekatamu, tambing-tambing exception tamu. E pu. Ay, dapat makanyan la. Ay, pero aku, uling matua na ku. Uling kay, balu ku naman ing gagawan ku. E pu. Sometimes, we already exempt ourselves. And yet, we put others in a different standard. Ne? Potang karing aliwa, asna katamu kastriktu. Pero potang itamu, ne pu, exception tamu. Ne pu. Sana pu e makanyan ngana ning ebanghelyu tamu. Lawen me pang masalese ing sarili mu. Bakit? Uling bandang talwi ngana, itang penyukad mu, ya mu naman ing panyukad keka. E mu isipan na exception ka. E mu isipan na entitled ka. Potang miras tamu arapan ning Apung Ginu, pante-pante mu. E pu, pante-pante. Anya pin pu, dapat lawen me pang masalese ing kekang sarili. Ne? If you are merciful to others, you will also find mercy given you. Amen. Pakamalan kung kapatad, kambe ning Banal a Espiritu atyu karing pusu tamu, manalangin tamu king Ibpa tamung atyu banua, a magnasang miligtas la ring sablang tau, kapamilatan nang Kristo. Nga tamu pu ngening manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king mabilug a Santa Iglesia Katolika, ya sana ing maging balayan ning Dios king pamakisamak king katutuan, lugud at bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king kekatang bansa, ing ustisya at dapat mayap, ya sana ing maging batayan ning bayung kayusan ning lipunan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ing makaigpa nang pamaningat ning Dios, pakikaul no sa retang makarayu karing karelang pamilya, at antimurin ding alang obra, ding mebalu at ding ulila, ding matua at ding magdili-dili, ding malungkut at ding masakit, ding kalulu at ding e ra asaupan ing karelang sarili, Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngan makatipun keti, bang makiramdam king amanu ning Dios at mapagmasusi king Eukaristia, ing kapayapan at lugud nang Kristo maghari sana karing kekatang pibale-bale at komunidad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, itugtug me kekami ing Espiritu ning kekang lugud, ban keta maging binakeng malapit keka king pamaglugud mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uling kekang kayapan tinggap mi iting tinape ampang mi keka. Tinape ibat king gabun at pipagala ning tau, para kekami maging tinape ne ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uling kekang kayapan tinggap mi iting alak a ampang mi keka. Ang alak a ibat king ubas at pipagala ning tau, para kekami maging inuman ne ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan me iting sakripisyung daraun mi, anting pamikasut ampong kapurian keka, at pagkalub mu sana king kapamilatan na ning kalinisan a yatad na kekami, aduan mi mu naman king ikaligaya mu ing lugud a mamale karing pusu mi, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginung kekatamung Dios. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pagmasusyan ming mitmung lugud ing kamatayan na, papasyag mi ing pamanyubli nang mebie, kambe ning mabie kasalpantayanan. At paninayan mi kambe ning matibe kapanaligan, ing panyatang nang mitmung ligaya, king kawakasan ning panaun. Uli nita, kambe ring sablang anghel ampong banal, paligayan da ka, alang tuknang ngaming ngening pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning upaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king ligaya mu, Osana king kakatas-katasan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipagparalampu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain mi, ban mipabanalan la't para kekami magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamagkasakit ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampong pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing kayang disipulo at ngana, kuanan ye iti, ikongan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kebat ning apunan kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka ampong pinuri, dinwang ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana, kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampong para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maulayan ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo pampamanyubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampong sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal mung kapulungan a makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano a kekang Obispo Emerito, ring sablang obispo, pari ampong diakono, at ring sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ing kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pamanyubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ra ring nuan mung apostol, kambe nang San Judas Tadeo, San Fernando, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka kekaba ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu.